Ada. Swastiastu. Swastiastu, Bapak-bapak. Swastiastu, titiang. Adi jak onyangan pegel ah. Koné ajak Bali. Yang kan nunik kéné nak melajah yang. Adi jauhnya pegel ya. Om Swastiastu. Sing kanggo. Sing kanggo yang. Pas uli jam kuda yang ngantiang mapayas. Uli jam 7 yang mamai jak dini. Bengat yang ngigel. Jani yang Om Swastiastu kéto maperacotan. Ingkang wang yang. Pang kompak hari. Apa bin bapak nih kemina jambin. Aduh. Bapak nyom seksi aja. Aduh. Bilangin nggih. Om Swastiastu. Né ajak Bali. Yén makéné demen yang ngigel. Artiné, apa adané, timpal-timpal yang jak makejang, itu masih bapak-bapak yang, artiné menghargai yang gitu, menghargai seni. Adi sing ada nama takon kén yang né. Eh? Aduh, nah jani kéné yang memperkenalkan diri nggih. Wastan titiang. Nele genit jejit yang. Wastan titiang I Madé Ayu. Madé Ayu bintik eset. Alah. Yén di bondrésan Ayu adané. Yén jumah yang kaset adané. Yén ngajak mémén bapak adané. Yén jani Ayu. Nggih. Apa adané? Suksema niki, apa adané, Pak Bekel, uba mangyang dini, apa adané, galah pentas, sing ada ya, dalam rangka ulang tahun, apa? Sanggih. Kalau sayang, yang marene nak bareng sih yang mengikuti Pak Bekel. Kalau Pak Bekel gitu kejit-kejit dak yang. Kejit-kejit Pak Bekel Gusti. Yang bani menang lomba ngejuk kucit tuh ya. Cek cep cep kucit antik ya. Aduh tuh. Wih, hebat Pak Bekel. Artinya apa adané liu, lomba, artinya kreativitas anak-anak muda anak itu dikembangkan melalui apa adané pan janine nyanggra ulang tahun désa ada. Artinya tiang suksema pisan gitu nggih. Nah, artinya benar yang nggak adik ini, Bu. Nggak adik aja. Soalnya yang kan ngomong berusaha kayak gedé. Sing ada nak kedék, nak adi kéto. Oké. Apa? Yang nak milu mesti lomba yang milu. Begitu lantasan lomba magending yang milu masih kenep yang bareng itu pang bareng kan biar sing juara. Ada maan ngejuk kucit tuh. Kucit gembrong kan maan juk yang. Gus tuh gitu. Nah, jadi yang latihan malu aka apa namanya di tahun yang akan datang yang pang menang bin gitu. Jadi yang latihan malu. Artinya teman-teman utawi timpal-timpal yang dukung ya nggih. Yang dukung tepuk tangannya mana? Akaji. Aduh, Wayan Bangkur. Ih, pelindir kumis itu. Yang lajang menggambar alu. Ampura Pak Man, nggih. Aduh, ampura nggih. Yang engken. Adi Mas Surya. Men, yang kéné suka ban yang. Ini kan mungkin. Aduh, engkén dék carané. Ngambar pang payu, ngisi potlot pang payu dah. Engkén carané ya. Ah, jani tukar jani. Nih, gitu. Artinya, setondén menggambar pang maan malu ngomong gitu. Pang maan ngomong ya. Ih, liu gati bapak ganteng-ganteng. Nah, sujatiné yang apa dana? Itu yang SD gitu kalian nak apa dana umurnya bekelih nak yang ada pang 15 yang lama. Sayang aja guru. Pang 15 yang lama, sing gitu. Orin aja. Apa dana pang 15 yang lama? Nah, sayangaken Pak Wayan Sutawan ya. Yuk, yuk. Ayo, dia malu menék ke kelas 6, tetep malu dini SD kelas 5. Soalnya bapak nu cinta berat ya, ayo gitu. Makanya maluan pacang yang ke yang tamat, samping dulu mesti Pak Yan Sutawan bagus. Ibu nada dini ya. Bercanda, Bu, bercanda. Ya, yang aja kabar nggih, Bang, nggih. Permisi, Pak Guru. Nah, jani engkén caran, pang idang gambar magending ya padane ngomong kéné cara. Maklum nak sing lap. Dia kan kéné carane. Coba melajah ngambar bébék mataluh. Oh. Gambar malu. Engkén mik ya. Gambar malu teras né. Lap ke malu. Begitu lantasan ikutné di duri. Begitu teka lantas mémék mangin bébék. Beradap-adapan jak bébéké. Begitu cototan nun méméké. Makai méméké. Bapaké teka. Apa ngamah luh? Bébék beli. Nah, da bangun nelah anggén gitu. Ketangken i bapak i mémék gitu. Oh nah, oh bu. Ah, besuud jani, jani bangun dulu dah. Nah, suka mula ambil ngomong, ambil ngambar tuh suka gitu. Jani, ini pang idang jani ningalin gambar. Oh, bu. Tuh pasti juga. Nah, apa menggambar ya, nah, jani celepang yang maluné. Padane di tas, tas yangé. Begitu. Potloké jelapang yang masih. Né nak tas penganggah musik tadi usaha. Ani suun pentas, kan maan honor né uliang kembali pokok. Oh. Ada cara. Aduh. Ya, yang kurang-kurang ninja, oh. Gini. Ereh. Apa dana? Jani apa dana tuh ya, mabungkling. Jani lomba bungklingan mapan pang nyak ajak Bali. Ah, mabungklingan. Nyén bisa masanin, maan hadiah 100. Nah, terus tali depan sih siliang kan panitia malu. Tuh. Yang sing maan pis, bahan meriang mah. Ah, kompék uék misi mako. Tuh. Kompék uék misi mako. Ben gah di tentenan. Ah, yén bisa tanya jawab dah. Aluh dah. Ada nak bisa? Segegong ada bisa? Gong lengah-lengah. Masa penari merepesu oléng? Begini gaul penampilan masa oléng? Ih. Kompék uék misi mako ben nganggah di tentenan. Nyonyo lépék masih kanggo. Anggon petanggah di enten gitu. Ah, deket kakak nenten tang jam 12 itu biar lépékan niki kanggo. Aduh, lah jadin ya. Aduh, tuh. Begitu ada padane antang-antang di Palungan. Dah. Ini Pak Dut Wida lah. Iya, yang orin antang-antang di Palungan. Ané lantang matayungan. Aduh. Mula apa jak magambel? Yang ngorta bedingoan mani pang bisa. Apa itu? Bin. Bin. Bedelah. Bisa ngade. Ada. Hah? Oh. Oh, yang kuangan kopi ya. Padahal yang nyawab kau ya angin kena gitu. Ada. Nih yang ada apa dan timpal-timpal yang ada timpal-timpal yang apa dan bareng-bareng melajah lantasan gitu. Apa dana? Jangan kena apa dana dalam rangka menyambut apa ulang tahun desa nggih. Ulang tahun desa. Jangan bareng-bareng timpal melajah. Deh. Ada ija kadang timpalnya anti angin ini nih. Eh, cuit-cuit bisi. Yang anu nih, ada cuit-cuit be. Nu SD nih, sing tadi gitu. Balang Sangi. Ya, baru benar pesun. Balang Sangi. Baik. Woi, semangat sekaa gong. Tepuk tangan malu jak sekaa gong. Oh, sekaa truna nih. Pang kéné generasi mara bagus. Ya, biar sing ada, apa dana, gong, anggon angklung anggon sing kéngkén. Yang penting gembira, oh. Dalam rangka menyambut ulang tahun desa, oh. Loh. Aduh. Aduh, ngani kéné-kéné kéné dah. Mi, aduh. Nggih, suksma dumun nggih. Atur titiang mantuk ring Pak Mekel, suksma antuk undangannyané lun dalam acara ulang tahun desa puniki tiang aturang suksma wantah menghibur kémanten. Nggih, taler Pak Bendesa Adat wénten nggih. Dan wénten Bendesa Adat nggih, mungkin jumah mungkin uning tiang. Om Swastiastu mantuk ring Pak DPRD sané sampun sida ngrauhin. Taler Bapak wakil dari camat nggih. Nggih, suksma, suksma. Wih, mangkéné. Dong. Nyén sih sebenarnya. Wih. Pang berek lintungnya dia ngalih Pak Madé Kaset nggih. Ternyata dini. Aduh. Den orang-orang. Dadi nak luh jani gitu. Yang Ayu adanya. Nyén ada apa? Ayu. Ayu. Wih, Ayu. Ija masuk yuk. Yang di SD kita. Di SD. Di SD sing taén beneh. Beneh. Kayak perawakan sing ada beneh tuh. Ada beneh. Takonin yang kali napi masuk. Oh, bo biasa masuk tuh. Biasa. Bo masuk biasa SD. Ah, yang rajin, yang tahu sepatu tuh. Hei. Oh, nih tuh. Nah, biasa masuk. Yang kebiasa kena ya. Gong apa? Apa aja di sekolah? Aja nih, yang masuk. Masuk yang. Dong sekan-sekan pang sing ngelak ati tepuk. Ada Pak Sutawan. Iya. Hari Senin yang masuk sekolah. Hari Senin masuk sekolah. Terus? Yang masuk sekolah. Hari Selasa masuk sekolah. Hari Rebo, Kamis, Jumat yang masuk sekolah masih. Begitu malam Minggu yang ngasuang. Misi ngasuang. Men yang kan nak bebajang. Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat. Men bebajang ngudiang lo masuk. Yé, nak ubah profesi, jani yén masuk kan sing gaul. Baik. Oh, lo kejar paket nih, kejar paket. Ah, kejar paket. Paket nih murahan. Nah, nah, nah. Men jani timpal-timpal kaokin. Ija timpal-timpal lo, ho. Lo ajak didian ke masuk nih. Mari jayang didian. Sing adut, kan yang ngantiang ini, ajak yang jeban melajah bareng. Kan apa ada persiapan tahun depan lombane. Persiapan tahun depan gitu. Oh. Jani kawin lu timpale. Timpal, timpal. Ayo dong ke sini. Timpal, timpal. Eh, bongol ya. Oh, tinggal iya. Dong, ada kéné-kéné ini timpal. Aduh. Oh, iya. Oh, buat keramiké kol-kol. Belang keyboard mau lo not. Yan. Aduh. Lah, pil Wayané, wih. Aduh. Kemudian jadi dia pesu. Ijo cangné. Wah. Sanget né. Ngentah né. Apa lére ya? Idup mula sing ten beneh. Ten beneh. Kal cang orin, Wayan. Lemeng cang orin selegang masuk. Suba tawang nak ngigel peteng ngeleklek mapacé selem. Aduh, pang saruan. Pang saruan engkén? Pang saruané. Pang saruané? Ningalin nak luh. Oh, ningalin bajang-bajang. Oh. Bé, meken umur kepala delapan masih ngangkuang. Adé. Meken malah ngigel muntung kan lian mengangsur Wayan bé. Aduh. Aduh. Tumbén kan, tumbén ngigel anak. Tumbén. Nih berkat ada gagasan uling Pak Bendésa Adat, oh, ada Pak Mekel, ulian ada sponsor nih. Sponsorné tawang Wayan nih, sponsorné. Apa nih? Yé, nyaman-nyaman raga seka demen, ani demen ngoyong di Batan Beringin, eh. Ento kanang ada nih, ya sing ada tuh sing ngidang, ya. Wayan. Oh, bé, pang tawang kedemen itu demen ngutiak. Apa? Oh, nih, nih mara ya. Nih seka gong, nih seka gong, nih dueg, nih dueg kan seka gong. Yén nih uling mara nabuh peren semalu, bé tawang cang. Okan angas cang bé enang ané soléh sih dah. Okan angas sing goréng cang ngamelang. Oh, okan angas sing cang ngamelang nih. Bes kéto jeneng Wayan cara lubak. Kudiang ngamelang. Nyén nyas ke gong. Cang orang ci lubak. Men. Lubak apa, cang? Lubak di désa apa ya? Lubak aja ada lubak di kota, ngoyong lubak di désa pasti men lubak madan désa. Makanya ada di lubak asal ada wisata atau jalan ke Kintamani ada beluak kafe, oh, luak kafe, oh. Lubak pasti bedésa-désa ngoyong. Lubak kampung cang itu. Bener. Ya lubak kampung apa mah? Beh. Do perlu takon nang maman tawang yan. Apa? Paling aget peman puuh. Oh. Ah, puuh. Oh. Yén puuh itu apa, Man? Apa amah puuh? Yén puuh itu apa, Man? Apa nama? Apa ja bakat di alas sarwa ni mentik tu. Puuh. Jadi lubak teka sagrep kan lubak. Mén kéto-kéto amah yan aduh. Oh, kéto. Yén cang lén. Men engkén? Yén cang lubak milenium, cang. Engkén lubak milenium? Amah-amahan tawang ci. Apa? Siap weler. Siap beler. Siap beler dan. Oh, siap weler. Ané amah semalu tawang ci. Apa? Baong né. Baong. Baong né malah kriya. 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 Belesut baong né. Belesut baong. Pan. Pan. Pan né. Amah kan siap weler. Mai. Aduh. Kéto nya yén lubak milenium anak gasa. Gasa lubak. Oh, kéto lubak milenium. Oh, lubak milenium pan amah. Ah, sing seru. Wayan ngraosang. Sing seru dong hitungan lubak. Men jani. Men né lubak milenium sing nganggoang né kéné-kéné. Yang oh, yén né lubak, yén né nyalah, berat. Yén lubak mamané berat, sing nyak amah kéto, nak berat. Yén né mokoh mara nyak. Yé, apa berat goyang anak dah. Béh. Nyak lu. Lung, iya, Pak. Wayan di muka umum, wayan kéto sing dadi. Malu-malu kibul liang lagi balik. Wah, ini sajan lubak. Sing dadi. Kak aja, Kak aja, kawan Kak. Oh. Hei. Oh, jadi Kak. Ajak timpal, oh, nya kalin, kalin itu nak tua gitu, kalin wayan. Depan pangajak onyé mara melajah terus. Oh. Kak. Jak onyé lu. Kak. Yang ada timpal aja nih. Ada Kak Chan ini, Kak ada. Tuni orang arit dia, kalau beteke kita. Kak. Iya. Wéh. Bukan bangké bolong ni jenengan. Wéh. Wéh. Yé, yé. Yé, yé. Kena Kak. Béh, béh, béh. Kak. Béh. Kak. Adik. Ini kadang-kadang gagah ngaba sepeda mesti. Nah. Wéh. Nih, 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 kakak. Belah, belah, belah. Eh, Kak, Kak. Apa? Eh, yang, yang. Adi sing tegakin. Ada. Ada. Eh, Kak, Kak, aduh, Kak. Kak, adi tongéh aja yang nih, Kak. Kak. Béh, béh, béh. Nih melah, melah barang tongéh. Sepeda nakal. Barang tongéh. Sepeda nakal nih. Ah, jin kejang tongéh tuh. Ah. Nih murid Kak, ngaba sepeda kéngkén kisah nah. Aku duda jauh ring Kak Isang. Nama yang, yang aja. Eh, yang aja. Béh, murid jani ngaba sepeda. Béh. Adi sing tegakin. Adi sing tegakin ngaba sepeda. Cang sing nyak tongéh kedua kali nih. Anggo yang dandan. Tuh, sing tongéh. Nah, ila-ila yén mekun negakin sepeda, midehan tongéh. Béh. Jujun kan ya. I lengur ya sing tepuk, ah, uling bolos orang kén guru. Adi orang bolos ya guru éngkén, Kak? Bolos ya masuk pang pitu, sing masuk ka alih kén guru, ah. Oh, panggil, Kak, kén guru. Kak, kén guru, ah. Orang sing masuk. Orang masuk uli jumah, yang sing ada ya ke sekolah. Men sing tepuk, Kak, di sekolah itu. Sekolah sing ada, alih, Kak, di sekolah tu, krana, Kak, jani ngalin-ngalin ya lengur. Sing kaoin men ngalin-ngalin tu, kaoin nyén adané, Wayan, Madé, Nyoman, Ketut, kaoin. Béh, béh, né bisa. Héi. Béh. Né nyajang gati. Dik, Dik, ke sini dulu, Dik. Dik, Dik. Sini, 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 mundur. Mundur, maju, mundur, maju, mundur, maju, mundur. Goyang, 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 goyang. Duduklah, duduklah. Ngur. Ngur. Ijo kadén cucun kan uling pidan yang sing. Iya, Kak. Suba sing tepuk, Kak, kanti pang pitu, Kak, alih kén guru, panggil. Ijo cucun, Kak, kéto abetné guru mulih, Kak. Iyang, iyang dini. Iyang, Kak. Ngur. Jang, Kak. Wih, né mara ya sajan kayang Kak, Kak nepuk apa kéngkén di paling lihat, Kak. Misal Kak nakonang cucu, bener, Kak, biin kéné, Kak. Kak sing nepuk né. Sing nepuk apa, Kak? Oh, sing nepuk apa? Nah. Berarti Kak buta ya, Kak. Né, uliang cang pis, Kak, né. Tuni Kak kan maang cang pis. Nah, to, nak bekel, ya tetep bekelin Kak kéto. Kéné kan bekel Kak, eh. Bekelin kan Kak, eh. Né, awal kan, Don. Oh. Palel ya. Seribuan brengmeng. Aduh. Mimi. Dong, temoto sajan do bekelin kéto. Men, Kak, aja dunia ngamang. Tapi yang nak tetep menghargai sing dadi, né nak apa adané? Né mata uang Indonesia, biar aset kéné sing dadi endah-endahan. Yang bank kén Kak jelepang yang mani tukar di bank. Ini baru itu. Nah, yang penting lu selek masuk kan gitu. Selek. Tujuan, Kak. Selek Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat. Nah, ngéngkén Kak né ngalinang cang uling tuni, Kak. Artiné, ci orang bolos kumuh kén guru, eh. Kak lah atin Kak wak bedua kéné lén. Jak busan-busan panggil kén guru, selegang nak masuk. Oh, cang nak mula ento mula ombin cang, Kak. Yén cang masuk, kadén Kak nyén cang ke sekolah. Men dija ci masuk pang seken tawang, Kak. Oh, yén cang masuk lén di kafe. Nah, to, ba sangkal Kak, ba panggil kén guru sing ci ulian ngelén-ngelén masuk. Oh, to ngenang Kak nyujutang cang kema mai. Sangkal ba anak masekolah to nak maseka ngaé melah kéto. To jeg maseka melali pocol Kak kanti ngadep godél, mekelin ci masuk. Men Kak ngadep godél pasang Kak buntut to. Sing ya nggon Kak masukang ya. Aduh, nah, yuk, Kak, dini malu ngorté to aja bapak angah. Selegang masuk. Jangan alih timpal malu. Alih timpal lalu nah. Oh, selegang orin Kak masuk. Nah. Oh, dija cang masuk? Di sekolah dija masuk adi. Oh. Itu, eh. Kira jalan ini, Kak. Jalan. Pang Pang seken ya kal masuk. Bener. Orang iban masuk sih gitu. Nah. Tutug jani ke sekolah gitu. Jalan, jalan mun gitu. Bila perlu jani langkan dia, Kak. Oh, pas gitu. Seken ya masuk. Nak pekak, nak sayang ke cucu adi orang. Oh, gitu. Banget. Sing pelih. Oh, pelih cang gitu. Nah, kumah jani jalan. Kado rena. Jalan. Nah, jani masuk cang jani, Kak. Masuk. Lemah cang, Kak, masuk. Nah, nah. Adi sepi. Ja murid né, eh, guru. Gending. Ja guru né. Ija laku guru né. Sing hidup dong, Min. Aduh, pang taén tiang. Dadi pagerina sengak jengit. Aduh, nyak mirip cara di Sangéh. Aduh. Buah semangka, buah durén. Memang buah yang paling keren. Aduh. Aduh, mara kéto tiang Mbok Marta aja kenyem-kenyem ya. Aduh, mirip nak ngenah tiang ya. Aduh. Kéné bakéwah tiang mangkin. Tiang kesenyak, kopan tiang usan kéné gitu. Aduh. Niki buat tiang. Aduh. Teko ada SMS uli Jero Manésa. Halo, ngigel né di Bantiran di arena, ya tuan tiang. Aduh, pas tiang dang maceki. Aduh, yén ten tiang ngigel, amplop tiang bangkén dan. Aduh, niki buat tiang kéweh. Gumi mangkin niki keneh tiang makejang masan kéweh, kénten. Dija laku bermacam-macam usaha. Jak makejang ke jemak tiang. Ada tiang ngorin usaha fotokopi kuné di luung, kénten. Fotokopi apa to, kénten? Lah, pis 100 fotokopi pang liu dadéna, kénten tiang. Mara tiang fotokopi, tangkap polisi, kénten. Aduh, bingung kok tiang. Yén tiang mikir-mikir, aduh, usaha, tiang madagang durén, tiang kénten. Madagang durén. Nyet tiang pang nyak masih kerén deh, kénten tiang madagang durén di Kuta niki. Aduh. Malah tiang, aduh, turis kénten. Ngajak gaib, "Pak, ji kuda durén, Pak?" "10.000 siki," kénten nang tiang. Oh, turis nak sing nganggo pis rupiah, kanggoang pis dolar, kénten nang tiang. Ah, kanggo, kénten. Kalau ji 10.000 durén tiang, kénten. Nah, juang durén tiang jemak. Wah, cik, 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 kénten tiang. Pih lega mangkin. Ji 10.000 tiang ngadep, anu, durén. Jemak durén tiang. Bah, apa tiang pis dolar. Misi tulisan tan dolar, gitu. Parah tiang sing nyak, bah, pis. Niki dong ya dolar, gitu. Palsu niki, kénten nang tiang. Wah, bén tiang jemak dolar. Misi tulisan, oh, né dolar, gitu. Mara ngugu tiang nika pis dolar, oh, né. Teka timpal tiang. "Gus, ji payu dolar ciné, ji 10.000, ji ngadep durén," kénten tiang. "Payu né, Bu. Ngan pis, busan. Pis kuda baé." "Oh, né dolar, ada di 1 dolar. Busan, ji 10 tali udah pasti. Ini busan tuh kan 10 dolar. Bah, ci jelema lengeh madagang. 10 dolar gitu, 10 dolar artinya itu. Aduh, biin tiang rugi lan. Biin tiang mulih. Aduh, usaha. Napi jak berangkat tiang. Iseng tiang gitu. Bah, kéné san. Jani pang magaé bedik. Pang nekang asil liu kénten. Togél pasang kénten tiang. Aduh, kéngkén cara nunas togél. Yén sing, oh, apa adan itu? Ngalih firasat di pian. Yén sing kéto, nangkil pesétra kénten tiang. Nunas tiang orén. Pas tiang nyerejep. Oh, di pesaréan, puas gitu. Céléng tepuk tiang. Céléng basang tiang. Apa wé manin sing ada pesu? Tai gén pesu kan. Aduh, bingung tiang. Wah, satu-satuné jalan harus iraga ka sétra. Kénten, bes keneh tiang ngebet iki. Aduh, ka sétra tiang. Engket di sétra. Tangkil kok tiang. Negak tiang masila. Sepi sing ada nyén. Jangkrik gén mamunyi. Krik, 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 krik. Aduh. Pas tiang negak, mamantra tiang. Oh, la piu. Nah, cek kéngkén nyak sing mantra kénten. Ulian bayun tiang takut, bayun tiang ketuk. Piak. Kacak-kacak mengejar tanah niki. Cak, cak, cak. Ngkak, piak tuh. Piak. Karo pesu api niki. Piak, kéto menéh. Aduh, ya teked baduur, ya gedé, ya samrak, ya dadi sabun luk. Celuluk kénten. Aduh. Ngomong ya. Celuluk. Ci jelema apa alih ci mai di peteng-peteng kénten angan titiang. Nawegang, nawegang titiang Ratu Celuluk kakétang. Tiang nak sing maan SNS yo sing maan nyén nak sing adan kéto. Cek Ratu Celuluk tiang. Nawegang tiang, tiang kal mriki tiang nunas nomor icén tiang patangka besok pang tiang ngukup. Jag ica celuluké. Ha, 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 kéto pang. Cai jelema, jelema lengeh ci. Ngudiang mai ci nunas nomor. Tawang ci. Né teras ngong lengar ulian sing taén ngukup ke diapané. Waduh, jeg melaib. Yé, ci alih cang ilah-ilah dini ci nengah. Héi. Ya. Bingung. Selamat malam, Pak Guru. Selamat kali jani. Nggih. Bengeh. Guru lengeh apa nih? Hah? Hari kalau kali jani. Nih, Kak, masuk nih, Kak. Masuk, Kak, nih ngaten cucun, Kak. Berarti Kak nih mulai deret nih, Om. Mula Kak ini, cucun Kak bolos, pidan kumuh masuk gitu. Berarti Kak nih Kak Suar. Suud madan Kak Suar nah. Kak masih ngeladan. Dini cang mangadan Kak Kampret adané nah. Mimi Déwa Ratu. Nah, kéngkén ja Pak Guru. Nama Kak Kampret? Kam, kambing, pret, meju, artinya Kak kambing meju. Pak Guru ketiang, Pak Guru, Kak ngatuh. Kampret. Pak Guru nak barang kuning kejar paket ini. Oh, kejar paket ya, Pak. Oh, jadi pelajaran apa, Pak Guru? Nih, pelajaran nih. Oh, jadi gerak jalan. Bisa gerak jalan? Gerak jalan. Ah, gerak jalan. Nah, gerak jalan. Mererot, Cing, mererot. Yang kepala nah. Oh, ini kepala. Nah. Gerak jalan. Wih, kéné-kéné kan murid-murid sing pragat nih. Aduh, kejengat, kejengit ya. Ja, iya, nyén bin peserta nih. Nah, mau baris? Baris kuda nih, baris kuda. Baris dua. Baris dua. Hah? Main lagu baris, Kak. Nih, ah, mana ketemu? Lengahan nih. Mana kamu? Oh. Waduh, cai. Nih, kepalanya nih, Ki. Nah, kepala. Kepala di malu. Iya, sing dini benah itu. Iya, ah, dini. Ah, kepala. Dia nak main. Kepala di malu. Sing benah. Baris sing benah nih. Ya, gitu. Sing disiplin. Masa yang membelakangi tamu kan sing luwung asan. Ya, kamu benar, benar, kamu, kamu. Nah, gitu. Tengah sing aran. Nah, siapa nak yang? Yé. Kepala. Maksud yang kan Pak Guru ning ngitung. Oh, gitu. Yang kepala, kepala kan di depan. Baris, baris. Engkén nih. Nih, makanya. Nih, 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 nih. Ci, yang ini. Baris, baris, baris. Baris, baris. Iluh man gaya kéné. Aduh, spanduk jalan raya baru unduk lebih gaya kéné. Pang ten melakangin né. Yén di Pungkat pang melah ban melikes polon. Gerak, gerak jalan sini, maju jalan. Heh. Dua, satu, dua. Wah. Hei, hei, hei. Stop, stop, stop. Pak Guru pelih siapang malu, siapang malu masukan. Mara lantas gerak jalan. Aturan kéné kemudian gerak jalan. Ditu kén mai mara luung. Ditu kén mai mara luung. Hah? Luung. Canglak yang jak Pak Marta Jepang. Canglak Pak Marta pengantiang to lagi nyanglak. Nah, dini, dini, dini. Nah, nah, cuman, cuman. Ulang, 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 ulang. Baris, baris, ulang, ulang. Bersiap. Eh? Eh? Bersiap. Siap weler apa? Siap, siap. Siap. Hei, pekak ngelih-ngelih né, Kak, Kak, mrero nah, Kak. Alih, Kak, lengeh, Kak, ditu baris. Nih. Ah. Ngalih baris, duri, baris. Di muka, eh. Ah, kéto mara lén suba ngaba tungked telu batis. Aduh. Bersiap. Kenceng depan. Tadi maju sih. Yé. Yé. Aduh. Yé, benyah latik yé. Nah, nih, sing taén benah nih, Pak. Cuman, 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 cuman. Sing taén benah nih. Nih, kita langsung apa melajah yuk. Sing taén benah nih. Hah? Jadi melajah apa? Bisa sih. Kan melajah nulis, nulis, nulis. Hah? Nulis, nulis, nulis. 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 Melajah, melajah. Nulis. Ini yang nulis. Cai, orin cang, bengkung. Pak Guru, jani, jani nulis ini, nulis. Melajah nulis. Murid lengeh. Aduh, kéné kan stres guru bang nguruk ci. Aduh, pulpén ciné. Dija ci ngalih pulpén? Eh, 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 ngoyong, ngoyong, ngoyong. Ngoyong, deket to, deket to. Eh, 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 ngoyong, ngoyong. Tuh. Yé, Pak Guru lawan sih. Udah, gini sih. Eh, nulis sih, nulis, Kak. Sing dadi murid harus disiplin. Nah, nulis. Bisa sih nulis? Bisa. Apa tulis sih? Hah? Apa ketulis? Apa orang Pak Guru? Yé. Nulis. Nulis. Oh, nah. Apa sih kena nulis nah? Nah. Nah. Iya kan pengurus dulu. Nulis, nulis. Nulis apa orang Pak Guru nih? Hah? Nulis apa orang Pak Guru? Nulis abjad. Oh, nulis abjad. A B C D. A B C D. Keset. Yang pulpén sing apa, Bu? Ah, sing ngoyong nih murid malas kan nih. Yang, ah, yang besuud Pak Guru. Hah? Ah, besuud nih. Apa? Enggal, apa tulis nih? Hah? Ya tulisan. Nih, ini cang Pak enggal nulis. Ada ngamar nih cai. Murid lengeh ci. Aduh, Pak Guru. Puangkit nah. Puangkit malu. Tadi puangkit. Ngancah malu. Ah, lah. Murid rusak nih. Endah murid. Murid sing perangkat. Endah pelak. Pun murid. Google. Aduh. Pelajaran apa jani, Pak Guru? Ci, ci, pang sing jani ocol melajah itu. Kan jani. Bahasa Inggris bisa, Ci? Bisa, Pak Guru. Nah, pas. Apa dah? Hari ini bahasa Inggris? Today. Hari besok? Tomorrow. Hari Sabtu? Arah. Mara kaki ngingetang rainan Saniscara Kliwon tumpek. Nah, Pak Guru, nah, kono Saniscara yang si tumpek. Hah? Tumpek jawabannya. Tumpek jani goso. Hah? Oh. Eh. Apa nah tumpek? Nah, nah, biasa ya, aku inget. Bener, di tumpek karena Saniscara, si Saniscara dah, nah. Hah? Tumpek jawabannya. Yén kaki, dewek bahasa Bali. Nama-nama bulan? Purnama tilam. Itu. Yén Pak Guru nih. Cian. Ci. Bulan, datang bulan, Pak Guru. Datang bulan. Ci. Cian, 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 cian. Bulan kepangan. Ih, patuh. Wuh. Cak ini si murid gitu. Bang, Pak Guru apa? Hah? Nama-nama bulan? Bulan madu. Ah, patuh nih. Patuh, Pak Guru. Bener. Pak Guru tai kan. Pak Guru bener nih, masih. Guru kan, Ci. Oh. Oh, enggak, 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 Ben. Enggak. Bagaimanapun belognya guru tidak boleh dilawan. Sering lawan. Hah. Apa ini, Ben? Hah? Apa pertanyaan Pak Guru? Ci, biar lagi pertanyaan, Ci. Biar. Woi, hebat, Ci. Yang masuk. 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 Bahasa Inggris. Check in. Check in. Keluar. Check out. Ayo, memeriksa. Check up. Mejekan. Cekcok. Ah, cekcok. Men apa mejekan cekcok? Sing beres artiné. Oh, cekcok tentu. Pé Pak Guru mula sing bisa ngajin, jani kéné nah. Kén. Ya, Ci, ini kénkén, Bin, Ci. Jani kéné. Tiang jadi guru pok nah. Pak Nah, Guru jadi guru. Nah. Nah. Né dadi murid di sini nah. Jadi tebak-tebak gerakan kén benah. Pang énggal jani nah. Né tebakan gerakan olahraga né. Olahraga di Bantiran kan cinta olahraga, ada voli, futsal, ada bulu tangkis, ada badminton, ada. Jani tebak né, gerakan apakah ini? Nah, ci bergerak, pantes nebak gerak kan, Be. Éng, serem ci, éh. Ah, né mekén nak kéné né. Oh, mekén kéto to. Mekén éngkén. Oh, betul. Anak mekén nyerpot bola voli. Oh, itu, Bu, orang Betul. itu. Ah, lengeh. Betul, betul. Kéto, bungut. Kak, jani, Kak, jani. Tebak, Kak. Olahraga apakah ini? Nyerpot apa? Nemis kéto lah, olahraga bola voli nemis kéto. Ah, pas. Cang matakon nama olahraga sing nama gerakan to. Nemis nama gerakan to, Kak. Pak Guru jani. Éngkén. Nah, kéné. Ah, olahraga apa itu, Pak Guru? Anak main sepak bola. Anak bola, betul, bola katrol. Ci, jani lengur. Éngkén. Ah, nak nanyung kurenan. Salah. Ada olahraga nanyung kurenan. Aduh, usah, usah, itu. Olahraga bola voli. Oh, kadén cang kéné. Buyut kurenané jal-jal cek tanjung. Bah, ci mula murid paling belog, jadan lengur lengeh. Ah, aduh, jalan kéné, Mi. Hah? Jalan jani berlibur jani ajak liang-liang nya. Ah, tak ya, Pak Guru nya. Pang sing. Seni liburan kan murid dah. Ah, gitu. Liburan, libur, libur. Murid dah. Apa? Sing ci bisa jani besuang. Oh, jak libur. Oh. Jak libur. Libur. Oh, jak libur kan, Bo. Kali libur. Oh. Libur? Oh, libur. Nya, nya. Nya. Jak ngalih, palih anu, ngalih refreshing, ngalih hiburan lalu. Oke, tuh. Oh. Nah, ya. Nah. Nah, main jalan yuk, Pak Guru, yuk. Ngibur, ngibur, ngibur. Oke, maksud dia. Ijo ci ini nih. Apa, Mak Ci? Hah? Ijo ci nih. Ijo ci nih. Eh? Ijo ci nih. Yé, cai sing nutup. Main mana kalian?